Октябрьскӕйы поликлиникӕйы ӕрцыд ахсджиаг ӕмӕ хъӕугӕ ивддзинӕдтӕ. Цӕгат Кавказы социалон-экономикон райрӕзты программӕмӕ гӕсгӕ дзы скодтой бындурон цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Медицинон уагдоны фӕзынд ног ифтонггӕрзтӕ дӕр. Ног уавӕртӕ федта хицауады сӕрдар Дзанайты Барис. Нӕ уацхӕсджытӕ радзурдзысты. Компьютерон томографмӕ медицинон уагдоны уӕлдай тынг ӕнхъӕлмӕ кастысты. Раздӕр-иу районы цӕрджыты бахъуыд Дзӕуджыхъӕумӕ цӕуын. Ныр ӕмбӕлгӕ медицинон лӕггад исдзысты цалдӕр минутмӕ. Аппарат у нырыккон. Ай та у гастроскоп. Уый дӕр дзуапп дӕтты ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн. Это Pentax последней модификации, который позволяет удалять полипы, прижигать язвы, брать биопсию и одномоментно с помощью видеоустройства записывать это все в видеоформате. Поликлиникӕйы нӕ техникон гӕнӕнтӕ дӕр ныр иттӕг хорз сты. Ацы хъуыддаджы архайдтой дохтырты фиппаинӕгтӕ хынцгӕйӕ. Равзӕрстой хуыздӕр ифтонггӕрзтӕ. Стоматологон кабинеты дӕр уӕдӕ афтӕ. Прогресс не стоит на месте. Цифровые технологии растут изо дня в день. Так что на данный момент у нас самая последняя, самая новая, самая крутая аппаратура. Будем сейчас осваивать программное обеспечение для регистратуры, для отделения. Абон ноггонд поликлиникӕйы дуӕрттӕ байгом кодта фыццаг хатт. Ныридӕгӕн дӕр ӕрбацыд бирӕ адӕм. Ног гӕнӕнтӕй разы сты. Сӕ зӕрдыл ӕрлӕууынц раздӕры уавӕртӕ. Иуӕй-иу процедурӕ скӕнынмӕ дохтыры фӕдыл-иу ацыдысты Беслӕн кӕнӕ Дзӕуджыхъӕумӕ. Поменяли все, как бы удобства, условия нормальные. Сейчас чисто, красиво, всем удобно. Детская отдельная, там, взрослая отдельная. Ну, удобно стало. Медицинон уагдоны суткӕмӕ балӕггад кӕнӕн ис 600 адӕймагӕн. Ис дзы боныгон стационар 12 бынатимӕ. Поликлиникӕйы бындурыл ма байгом уыдзӕн онкологион рынчынтӕн ӕххуысы центр дӕр. Ис ма дзы фтизиотерапияйы хайад, стӕй ноггуырд сывӕллӕттӕн бассейн. Все остальное оборудование было обновлено. Это рентген оборудование, флюороаппарат, вот, лабораторное оборудование. Помимо этого будет на базе нашей поликлиники создан центр амбулаторной хирургии, в котором мы сможем выполнять малые амбулаторные операции и вся инвазивная диагностика. Это гастроскопии, колоноскопии, гистерорезектоскопии в области гинекологии, цистоскопии. Ну, в общем, практически весь спектр эндоскопических услуг. Медицинон уагдоны цы ивддзинӕдтӕ ӕрцыд, уыдон федта хицауады сӕрдар Дзанайты Барис. Ӕркаст алы хайады ифтонгадмӕ дӕр, аныхас кодта куыд дохтыртимӕ, афтӕ цӕрджытимӕ дӕр. Очень комфортно, очень комфортно как нам, так и пациентам. Комфортно работать в таких условиях, все чисто, светло. Поликлиникӕ рацарӕзтой Цӕгат Кавказы социалон-экономикон райрӕзты программӕмӕ гӕсгӕ. Ам ахӕм куыстыты 30 азмӕ фыццаг хатт бакодтой. Теперь жители пригородного района могут получать квалифицированную медицинскую помощь, оснащена современным оборудованием поликлиника, поэтому и дальше такую работу мы должны вести. Сергей Иванович нам такие задачи ставит. Сразу хочу отметить, что у нас разрабатывается программа это развитие Моздокского пригородного района, где точно так же будут учтены все те пожелания для комфорта проживания наших граждан. Поликлиникӕйы фӕллой кӕндзысты 300 адӕймагӕй фылдӕр. Уыдонӕй 130 дохтыртӕ. Ӕппӕт дӕр кусынмӕ сты цӕттӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Томайты Алана, Бететы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.